Allwn ni magwadu wrth dalu I ddod mewn I fan hyn ac i'r cylch ceffylau yn sicr, chi'n cael gwerth eich arian yn dych chi? Ynddi, mae'n ddigon am ledd o gystadlu, mae'n ddigon o ran mathau gwahanol bridiau o ceffylau ac mae'n rhaid bod mae'r lle mae'n llawn. Ydy, yn sicr, mae hwnna'n arwydd da. Adran B, y Merlod Cymreig yw'r adran I ni'n craffu arni. A'r dosbarth me i'r ebolesu a'r adferch yn rhannu. O'r rhan fwyaf o ebolesu? Ie, swn i'n meddwl bod y lot o'r eddolion bach rhy ifanc I smaddu ar hyn o bryd, felly mae yna perpeth hawl i'r adferch cystadlu os oes na gyda'r rhain. Ac dyn ni'n gweld hynna, fel oedden ni'n sôn yn gynharach, mae'r ebolesu a'r adferch wastad yn cystadlu efo'i gilydd. A'r rheswm am hynny atgoffa ni'r agofan? Jyst achos bod, dwi'n meddwl, bod yr hormonau wedi cael ei gymryd allan o'n wrth gwrs oherwydd ysbaddu, ac maen nhw'n mwy debyg wedyn o ran y cydymffurfiad a ffordd maen nhw'n datblygu ag eboles. Lle maen nhw'n cael eu beirniadu'n unigol cyn bo hir? Pob un yn cael y cyfle I drotio'n allan yn gyntaf, ac mae'r beirniad yn cael gweld, wrth gwrs nhw ar ei ochr, I weld sut maen nhw'n cyfro'r tir. Be sy'n bwysig wrth gweld nhw fan hyn, bod yr drot yn gywir, bod y dish ddim yn digwydd? Na, wel, fedrwn nhw'n gweld o'r ongl yma, so felly, be maen nhw'n gweld ydy, achos mae'r beirniad yn canol, mae'r ceffyl yn mynd o amgylch y cylch, jyst yn gweld sut maen nhw'n, pwy mor dda maen nhw am symud o ran, ydyn nhw'n ysgaf, ydyn nhw'n cyfro tir, a wedyn maen nhw'n cael golwg manylach yn unigol I weld os nhw'n syth neu peidio. Gan gofio, mae gofynion a'r gobeith i'r adran B yw ceffyl I farchogaeth, mae rhaid bod y symudiad wedyn ni yn holl bwysig. Yndi, mae o'n bwysig I bob adran, ac wrth gwrs, fel oedden ni'n sôn, dyna ffordd o symud ac ysych chi byth yn prynu car heb olwynion. A felly mae'r symudiad yn hollol bwysig. Mae y ffairia yn dipyn o aduniad I ti. Wy'n gwybod chi'n mynd yn gweld ni ar hyn o bryd, ond ar hyn o bryd, na gyd mae David Oliver ni, dyw rhoi bawd lan I bawb sydd yn pasio. Wel, just cymdeithasu hefyd, cyfle I gael gweld pobl ydych chi'n wedi gweld ers dipyn. Felly, mae o'n lle sy'n tynnu bobl blwyddyn ar ôl blwyddyn. Felly, ydych chi'n gweld nhw'n y sioe yn ystod y ha, maen nhw'n dod yma i'r ffairia neu i'r sioe frenhinol. Ti jyst yn hynod o boblogaeth, David? Wel, dyna ydi o, Helen. Ond ddim eisiau brolio, ond fel na mai. Ffaith yw ffaith. Hwn yn un, falle, Helen, dwi'n tybio fydd yn eitha uchel, yn symud yn ysgaf yn iawn. Na hi ddal yn sylwi o ran y lliw hefyd ar marciau a... Mae'r patrwm fan hyn. Oes, yn bendant. Allwch chi weld dyfodol I hwn gan gyfrwy ac fel gaseg ag yn y dyfodol hefyd. Felly... symudiad unwaith eto ac yn parhau I gael yr olwg gynta arnyn nhw yn mynd trwy'r camau, ond y gwaith yn parhau. A hynny I Mrs Vicky Stevens sy'n beirniadu yr adran B eleni. Mae'r beirniadu yn parhau yma yn y dosbarth i'r ebolesu a'r adferch. A'r beirniad Mrs Vicky Stevens wedi tynnu nhw mewn yn i'r rhes. Ar y brig, ar hyn o bryd, mae Long Halves Jet Noir yn eiddo I Joe Filmer. Mae'n cael ei arddangos gan Oliver Birchall. Yn ail wedyn mae Eirian Wyn Williams gyda Rhianwyn Rose Gold, y Palomino yn fannu. Ac yn drydydd, 1, 2, 3, 7, Sharon Roberts Hunt gyda bron heilog pink I gael ei magu gen Mandy a Vicky Andrews. Fe nath y un sy'n ar y brig, Long Halves Jet Noir, fynd a llygad y ddoi ohono ni reit o'r dechrau. Tipyn, Helen, o'n i reit impressed bod ti wedi dewis hwnna'n wrth iddo fo camu fewn i'r cylch. O, tithe ar un feddylfryd fi'n credu. Felly mae yna gerddediad pendant, dyma'r drefen ar hyn o bryd, ond fel I ni wedi gweld yn dipyn o batrwm yn ystod y bore a'r prynhawn bellach, mae yna newidiadau munud ola wedi bod. Oes, a mae hynna'n
Yndi, mae o'n peth iach bod y beirniad yn gallu gweld falle bod rhyw gwall yn rhywle neu rhywbeth wedi licio yn rhywbeth arall. So, ac yn fod o'n meddwl, reit, o ran cydbwysedd allan ni newid pethau rownd i wneud y penderfyniad iawn. Dyma ni ar un sydd yn gyntaf hyn o bryd. Long Hard Jet Noir. Mae Vicky Stevens yn hoff iawn o asgwrn. A pan mae'n disgrifio edrych ar yr ebolesu, mae'n licio gweld nhw'n edrych yn fenywedd. Yndi, mae hynny'n bwysig bod yr ebolion yn edrych yn gwrywaidd, fel dynion, a bod yna rhywbeth benywaidd ac yn eitha maternal mewn ffordd ynglyn â'r ebolesu. Mor anodd falle yw i weld hwnnw mor ifanc. Yndi wrth gwrs, ond mae rhai a jyst y delwedd yna o'r cychwyn. Dyma ni Eirian Wyn Williams, wrth Eirian yn beirniadu'r rhanfyd Cymreig yn y sioe frenhinol yma'n Llanelwedd nôl yn yr Haf, o Ynys Môn, ac hi oedd pencampwraig yn yr adran A yma llynedd. Eirian wastad yn dangos y man y ffair ac yn llwyddiannus iawn bron i bob blwyddyn. A mae'n braf gweld nifer o'r brydfeidd yn cefnogi'r ffair iawn. Wi'n gwybod bod nhw'n cael dipyn mas o ddod yma, ond mae'n gweithio dwy ffordd. Wel, mae'n ffenest y siop yn dydi Heledd ar gyfer y brydfeidd yma. Dyma ni Rianwyn Rose Gold wrth y manch Helyn Carnedd ac allan ar gaseg telynau Fairy Footsteps. Yn bwysig hefyd i gael golwg manylach. Dyma beth sydd wrth fodd y beirniad bod y cerddediad a'r drot yn gywir. Yndi, yn hynny'n holl bwysig. Eirian yn trio cael y gorau allan o'r eboles yma ac Vicky Stevens yn cael gweld os ydy hi'n symud yn syth. Yn yr adran by y Merlod Cymreig, mae'r dosbarth i'r ebolesu neu Adfarch ac mae'r beirniad Vicky Stevens o Brydfa Annandale sydd yn y gwyrdd fan hyn ar y sgrin. Wedi cael dipyn o dosbarth yn fan hyn, a dyma'r cyntaf ar hyn o bryd, Joe Filmer sy'n berchen ar eboles yma. A difyr gweld wrth i ti edrych ar yr ebolion yr ebolesu, dylen ni weid, gan gofio beth yw'r dosbarth. Ond pob un ohonyn nhw, yr oedran, rhai wedi cael ei geni yn weddol ddiweddar, a mae hwnnw i weld hefyd. Ie, yn union, mae ambell un, fel arfer y tymor ydy'r Gwanwyn, mis Ebrill, mis Mai, ond ambell un fan hyn wedi cael ei geni diwedd mis Mehefin, felly mae yna dipyn o wahaniaeth wedyn yn yr oedran ar eiddfedrwydd. Ond erbyn blwyddyn nesaf, neu bydden nhw wedi balansio allan chydig bach. Mae'r dosbarth yn swyddogol ar gyfer yr ebolesu neu'r adfarch, ond ebolesu yn aml iawn sydd yn gryf yn y dosbarthiadau yma. Yr ebolion bach yn ifanc i sbaddu erbyn hyn, ond yr ebolesu sydd gen i fan hyn. Vicky Stevens, wrth gwrs, wedi bod yn reit drylwyr. Ac rhaid gyflym i fod yn deg iddi, mae dim di chwarae gwmpas o gwbl. Na, mae'n eitha pendant yn dwi barn. Felly, dewch ni gael gweld os mae fel hyn fydd pethau'n aros. Eirian yn yr ail safle wedi bod yn feirniad fan hyn yn y gorffennol, yn yr haf leni. Wrth gwrs, i'r rhanfyd Cymreig, ac Joe Filmer yn gofyn nhw cerdded allan unwaith eto. Yn yr adran i'r Merlod Cymreig, adran B. Dyma ni'r dosbarth i'r ebolesu neu Adfarch. Ac dyma rhai beirniad Vicky Stevens yn yr het gwyrdd. Ac wedi anfon nhw allan am y tro olaf am o'n ni. Ac Heledd, dyn ni wedi
wrth gwrs, gwylio'r dosbarth yma yn ei gyfanrwydd. Ac yr un sydd yn gyntaf hyn y bryd, nes ti ffansio'n syth bin pan oedd o fewn i'r dosbarth? Do, oedd na rhywbeth yr un ni'n gweld o'n blaen i nawr. Long half, jet noir. Ydy, mae rhywbeth yn dal y llygad. Eirian y tu cefen hefyd ag Rhianwen y rose gold. Yr eboles hyfryd fyny. Ag eirian ei hunan wedi cael y profiad o feirniadu yma yn ystod yr haf. Yndi, ac dwi'n i weld yma, mae yna newid wedi bod. Mae llanarth rhythm and blues wedi dod o'r pedwerydd safle i'r ail safle yn y dosbarth. Dyri hwn dal llygyd pan ddaeth allan yn unigol, patrwm dda o eboles oedd yn edrych yna wrth gael ei feirniadu'n unigol. Falch bod hwnna wedi dod fyny y llinell. Ond dewch i ni weld os bydd hi'n aros gyda'r penderfyniad. Ond mae'n dangos hefyd y pwysigrwydd o edrych ar wilod y llinell. Mae hwnna'n gallu golygu gyment. Yn bendant. Ac am o waith, mae'n rhai gyfaddau os ydych chi wedi misio rhywbeth. Llich atgoffa chi ar y blaen ar hyn o bryd. Mae'r long halves, jet noir. Dyna ni. Yn yr ail safle wedi dod lan, mae llanarth rhythm and blues. A wedyn yr un oedd yn trydydd, mae hwnna wedi dod fyny chydig hefyd. Mi oedd hwnna tua pen y llinell. Ac wedi dod i fyny i'r trydydd safle. Felly, dipyn o newid wedi bod yn fannu hefyd. A mae hwnna'n gallu golygu'r byd pan wyt ti wedi teithio o wilod y linell i gael carden. Yn bendant. Dwi'n siŵr fod hi'n hynod falch bod hi wedi symud i fyny'r safleoedd. A mae pob un nawr yn gwneud pob peth o fewn i gallu i ddal gafel ar y safle. Ond mae yna newidiadau eto. Ac ni'n aml yn rhoi clod i'r stewardiad sydd yn cydweithio môr arbennig. Wel, heb y stewardiad, fydd hi ddim yn bosib i gynnal sioe ac maen nhw'n hanfodol iawn i ddyn siŵr bod popeth yn rhedeg yn esmwyth. Mae yna gerddediad penderfynol fan hyn gyda Mrs Vicky Stevens. Golygu busnes. Yn dwi. Craffu eto. Ond ti'n credu mai dal gafel ar y safle gynta neith long halves jet noir? Dwi'n meddwl, ar y trydydd wedyn, dyn ni'n gweld Filburns, dwi'n meddwl, y Rococo. Sef berchnogaeth Sharon Gray. Wy'n credu bod yna benderfyniad ydyn yn edrych yn fodlon i byd. A'r hosglymau a'r cardiau yn barod i gael ei didoli. Dyna ni y penderfyniad terfynol, y long halves jet noir yn mynd ar wobr gynta ac yn eiddo i Sioe Filmer. Fillie o Gelding full class. And this is number 26. We have 2237. Well, llongyfarchiadau mawr iawn. Many congratulations, Oliver Birchall, winning here at the Royal Welsh Winter Fair, showing on behalf of Sioe Filmer, I believe. Right, that's correct, yeah. Is Sioe here? I'm sure I've spotted her. She is. She's here watching, yeah. All the way from Sussex. When did you make the journey? She came up this morning. I think we came up last night. So it's been quite chilly, hasn't it? Has it taken a lot of time to get the foals ready? Have they coped well with the journey? Yes, it's been quite mild down south, obviously. So, yeah, as long as she coped with the journey, which she seemed to do, we're happy. Perfect. Well, many congratulations. Good luck in the championship. Thank you. Cheers. Diolch yn fawr. Dyma ni felly, wobr gynta yn mynd i Sussex. Many congratulations to Sioe Filmer for winning the Fillie o Gelding full class. A Merlod. In section B. So give a round of applause to the winner of this class. Mae yna waith torchi llewis cyn dangos mewn sioe a'r gwaith caled wedi talu ar ei ganfed i Sioe Filmer. Perchenog long halves jet noir, yr eboles fuddigol gyda'r Merlod Cymreig. Llongyfarchiadau mowr.